Ola la unga le suafa o tama, le ano ma le angang pa ia. Amene. O maua le matua, i le tusi o pitaya mata upu mua, a o lona fai upu e sifulu. E matua fa maaina oe, ona o lo sa wa i lo uso o Iakopo. E matua fa maaina oe, ona o lo sa wa i lo uso o Iakopo. Wa fa nga ina manatu autu, e fai mamatua o le launga. Ole a fai mo le li le malo. Ole a fai mo le li le malo. Ua tātou tel tonu, i le sao malona matango fie le nei autu. A wā o le atua lava, nei a whaia o laulangi, ma mea uma uatu muai. O a le atua lava ia. Ai peita iane, ua leu si ta ilan tangata na ia whaia. Tātou wawa ai ia e toma ma Israelu. Mana tūlanga ua ali mai ai. Ole uso, ai ua la ua fefuli tu ai. E ese le mea e whaasanga e toma, ese fo i Israelu. Ua le aiso la ua whealofani. Ai ua tumu le loto e toma le tingai a Israelu. Ua maua le nei auso, i le fili maana mai lei. Ai mai se lava e toma mauna tangata. Ua le ai se loto wha amangalo. Ua lātou whaia mō le atua lo lātou tamā. E ui lava ina lātou wasa ina le telo wha whitauli. Malu i tau na lātou whita iai. Toe e manu malo ai le fili ia te i lātou. Ai na la vea i le atua Israelu. Ona o lo lātou wha longo i le perofeta le atua. Na whetoa soani, ma la vea i lātou mai fili sawa, na lātou whita iai. Whaalia o peteia ia Israelu, le whetalai mai o le ali e whapea. Au wae lata le aso o le atua inu uma. Au wae lata le aso o le atua inu uma. E whaia ia te oe, e pei ona e whaia. E tai watu ia te oe, mea na e whaia. Ai pei tai, e iai le maua siona e uasao. E pa ia fo ia. Ole a inga fo i Iakopo, e whai mo i lātou. Ai whai le a inga o Esau, matangu tungutu o saito, lātou te whaamuina fo ia te i lātou, ma whaa umatia ina. Ele ai se toi le a ingo Esau. A wawa feta lai mai ai le li. Le atua ilana perfeta o pitaia. Ua wha malaya e toma. Ai ua wha manuia ina Israelu. Ona o lola tau wha maone i le atua. Le mafutanga atinama le kale siel ne yaso. Ola i unga le na o le whama walunga. Ma le whaasa au sili i le atua. Ai le ai se loto wha maulalo. E le ai foi se uwinga o le tele upu. Ai le ai so na whaatinoina. Ia e bea i tātou o se mawhutanga e fia i le atua. Ma tau tua ma le wha maoni. I ti ute ma tō whinga ua wala au ina ai tātou e le atua. Malana tala lei. O foina o tātou tangata ato toa, e whai ai le whinangalo lo tātou atua. Whamanuia le atua, i tina umo le kalesia, ai maise o le mamalua le kalesia, i le ne yaso tā ua avea mo i mātou. I le suafa Yesu. Amen.